Yayi ndithu, mwa changu malo awiri, Central constituency kumene kunkhotakota, khotakota limene chigawo chapakati, right? Ya, komanso tikambanso za ku Balaka. Ya, ndi malo awiri amenewa ndi amene ma results ake tapeza zosatsimikizika. So palinso zina za kunkhotakota. Nkhotakota. Ehe, ndi mwina ndikhoza kungoyambira kunkhotakota, zimene nditha kungowerenga zimene zosatsimikizika pakali pano. Zotsatira za kunkhotakota Central constituency izizi zosatsimikizika, atsimikize ndi achabungwe la Malawi Electoral Commission. Komano padakali pano Atupere Muluzi a UDF voti imodzi, Lazarus Chakwera, Malawi Congress Party, 54, Arthur Peter Mutharika wa DPP 70, Dalitso Kabambe wa UTM 5, Michael Usi, odya zake alibe mulandu, 0, Joyce Banda wa PP 1, Thokozani Banda oyima payekha 1, Akwame Bandawe amene wapeza mavoti atatu, Kamuzu Chiwambo a Petra alibe voti, a James Chilungo a independent voti imodzi, a Cosmas Felix alibe voti 0, Phunziro Mvula oyima payekha 0, Frank Mwenefumbo wa NDP voti imodzi, Dr Kondwani Nankhumwa voti imodzi, Jordan Sauti 0, Smart Swira oyima payekha 0, Milward Tobias 0. Ndipo mavoti onse kumeneko ndi 1000, makamaka ndinene kuti ndi 146 amene akuti amene anaponyedwa, number of voters void 7, valid votes ndi 139 amene awerengedwe kuti awawa ndi chabwino, alibe banga, mavoti abwinobwino 139 ndithu. Ndiye zinanso zotsatira zikuoneka kuti zikupitilira motere: parliamentary unofficial results, awano ndi a nyumba aphungu a Nyumba ya Malamulo. Rodrick Chiwaya wa DPP 642 votes, Benny Kumbulire oyima payekha 67 votes, Maria Alumando wa UTM 37 votes, Omar Swalei wa PP 4 votes, Musa Saidana oyima payekha 165 votes, Vincent Mkada wa Malawi Congress Party 170 votes, Idi Carlos wa UDF 146 votes, Rashida amene ndi Kapachira wa independent 22 votes. For now ndikupatse mpata kuti Ndikuyesayesa. Makuwira udakayisabe kapena mzanga ndikhoza uyu kupitiriza? Ndikumuyesayesa. Ndiyesa unanenaso yakunkhotakota, kuti unanena? Eh, yakunkhotakota nanena. Our unofficial results. Unofficial results. Tafotokozeranso kunkhotakota kumeneko, komanso kunkhotakota kunakamba ndithu imene ndi Nkhotakota Central constituency. Nakamba ndikuti kodi amene akuyimira pa mpando wa president akuchita motani? Akuchita motani. Eh, taona ndithu mmene akuchitira. Awawa ndi ma Ndi unofficial unofficial, results. Kapena muchichewa tinene kuti zotsatira zimene sitingathe ife Zosatsimikiza. kutsimikiza. Amene akutsimikiza ndi okhawo amene ali ndi mphamvu malingana ndi lamulo la dziko lino, amene akuyendetsa chisankho, a Malawi Electoral Electoral Commission. Commission. Ife si a Malawi Electoral Commission, ifeyo ndi a TTV amene tikugwira ntchito m'malo mwa Times Group, ndipo tikugwira ntchito zimene atolankhani athu osiyanasiyana m'ma constituency osiyanasiyana mdziko lino la Malawi ayamba kusonkhanitsa kuyambira dzulo mmamawa, pamene timayamba kuvota, tikumaliza process yonse, zotsamwitsa zimene zinalipo ndi zotani, nanga chisankho chayenda bwino motani, ma press conference, misonkhano ya atolankhani imene a Malawi Electoral Commission akuchititsa, akulankhulapo motani, ndemanga zimene akupereka pa zinazina, madando ena ndi ena amene akhala akumveka madera osiyanasiyana ndi otani. Ife tikumakupatsirani zimenezo kuti kunyumbako wireless ya Times, komanso kanema ya TTV, komanso Facebook page ya 360 ya Times, tikamanena kuti ndi zodalirika ndikuti sitikunama. Kukhala ngati Blessings Makuwira wamugwirano, eh? Ndamugwirano. Blessings Makuwira wagwidwa ndi Sambanda nthawi ino. Ndikupira kuti ukhoza kubwera pa kanema, pa wireless komanso pa 360, komano talankhulana ndi Sambanda. Blessings, wa titero kuti tinene kuti mmawa wabwinotu. Eh, mmawa. Chifukwa nayenso wakhala Wachezeratu wachezera nayenso kuyambira dzulo Dzulo. mmawa mpaka kufika pano. Eh, pakati pa Ukamba usiku. kuti lero Pano talowa, tikulowa mbanda lero kucha. tili pa 17. Eh, pa 17. Tidaponya voti pa 16. Lero tili pa Tiye naye 17. Blessings. Titero kuti Mmawa uno uliko bwanji kumeneko, Blessings? Ine ndikambe kuti mawa uno ndili bwino, koma chililolo ndithu maso. Aha, ndiyesa kumeneko uli ndi chithunzithunzi choti utipase nthawi ino, mwina wazanzotani? Pakadali pano ndili pa malo a Constituency Study Center pa Balaka, Boma Zone, TTC, pamene zotsatira za malo amodzi zimene zafika, zimenezi zochokera mchenga wadi wadi, malo oponyera voti Arthur Green Jones. Ndiye ndikambe kuti zotsatira zimenezi zinafika nthawi pamene imati 30 minutes past 11. Tikambe kuti ndi dzulo limeneli, nanga lero tsiku lina. Ya, ndiye zimenezi zawerengedwa ndithu. Chabwino. Tikambe kuti zawerengedwa, ndiye malizasiwa kwapandiri nawo ndithu. Ndiye kungaperekabe chithunzithunzi kuti zayenda mutani, makamaka kumbali ya ma president. Aha, zosasimikizika zimenezo, mwina kuunika kwake kukhale kotero. Zimenezi zikhale zosasimikizika. Ndi amene patiyamba ndi Banda Joyce Hilda, amenewa ndi APP, amenewa apeza 3 votes. Ndipo Abanda Thokozani Manyika, amenewa ndi independent, apeza 1 vote. Abandawe Ankwame a AAA, amenewa apeza 0 votes. Ndipo Achakwera Lazarus Maikase, amenewa ndi a MCP, apeza 26 votes. Ndipo Chiwambo Kamuzi Water apetra, amenewa apeza 0 votes. Ndipo Achilungu Adiru James a independent apeza 1 vote. Ndipo tipite pa Daliso Kabambe, amenewa ndi a UTM, amenewa apeza 32 votes. Pamene Amluzi Atupele Austin, amenewa ndi a UDF, amenewa apeza 4 votes. Tikapita pa Mutharika, Mutharika Arthur Peter, amenewa ndi a DPP, amenewa apeza 312 votes. Ndipo tikupita pa Mvula Phunziro, amenewa ndi a independent, amenewa pamalo pamenepa apeza 0 votes. Tikapita pa Mwenefumbo Frank Tumpale, amenewa ndi a NDP, apeza 0 votes. Ndipo Akondwani Nankhuma achipani chija cha PDP apeza 0 votes. Asauti Jordan, amenewa ndi a PCP, apeza 0 votes. Ndipo Aswira Smart Mulumbe a independent apeza 0 votes. A Tobias Milward, amenewa ndi a independent, apezanso 0 votes. A Tobias Milward, amenewa ndi a independent, apezanso 0. Pakumaliza pa ma president, amenewa ndi a Michael Bizwick Usi achipani chija cha Odya Zake Alibe Mlandu, amenewa pamalo amenewa apeza voti imodzi. Zimenezi tinene kuti ndi zamalo amodzi amene wawa Arthur Green Jones, imene ili mchenga wale, Ngwangwa constituency. That is, siwa mtangulu. Chabwino.